A·chik program-ko knatimsenggipa sakantinan changsataia tamnam. Da·al 3-ni mongsonggipa kobarni bakko poraichengna. Madhya Pradesh, Rajasthan aro Chhattisgarh a·dokrango BJP dol bang·bate vote-ko man·batenga aroba Telangana a·doko Congress dol batskaenga ine nikna man·enga. Assam aro Nagaland a·dokrangni Foundation Day-ko Shillong songjinmani Raj Bhavan-o maniangaha. Maniani sal somairang sokbaengon, Shillong songjinmao Police Department-rang rakbate kamko ka·skaenga ine koboro parakata. Nagaland a·dokni by-elections-o Nagaland Nationalist Democratic Progressive Party-ni candidate Wangpang Konyak cheaha ine nikna man·aha. Da·o kobarrangko talbate poraiatna. A·songni dingtang dingtang a·dokrango jekai Rajasthan, Madhya Pradesh, Chhattisgarh aro Telangana a·dokrango assembly by-election-ni vote-rangko da·al salni bako chanenga ine nikna man·enga. Da·on dipete, Madhya Pradesh, Chhattisgarh aro Rajasthan a·dokrango BJP dol batenga aro Telangana a·doko Congress dol batskaenga ine koboro parakata. Mizoram a·doko counting-ko December jani 3 tarikoni December jani 4 tarikona ra·doataha ine Election Commission of India parakata. Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Rajasthan, Telangana aro Mizoram a·dokrango assembly election-ko 2023 bilsini November jani 7 tarikoni November jani 30 tarikona ong·atangaha. A·songni dingtang dingtang a·dokrang aro Union Territory-rangni dilgiparang, a·dok aro Union Territory-rangni manderang baksa meli nanggrime donganiko batrikrikatna ma·mong sorkari Ek Bharat Shreshtha Bharat scheme-ko bokotaha ine Shillong songjinmani Raj Bhavan-o tom·bimongani somoio aganangaha. Assam aro Nagaland a·dokni Foundation Day-ko gisik ra·na Raj Bhavan-o tom·bimonganiko ong·atangaha. A·doko, a·songo melie nanggrime dongna manderangni dingtanganiko bebe ra·anirangko aro jatni dakbewalrangko mande ra·na nanga ine Meghalaya a·dokni Health Minister Dr. Ampareen Lyngdoh tom·bimonganio agananga. A·songni dal·roroanina aro a·doko dakgimin kamrangna Assam aro Nagalandko Health Minister Dr. M Ampareen kusi ong·bee mande ra·e tom·bimonganio aganangaha. A·doko aro songjinmao maniani somairang sokna am·engahon Police Department ba uamangni raid ka·anirangko songjinmao baie dapatenga ine nikna man·enga. Niamgri palgipa biaprangoniko ge 1538.8 liter-rangni beer, 43775 liter-rangni IMFL aro 270 liter-rangni niamgri palenggipa churangko man·aha ine Superintendent of Police Sylvester Nongtnger agananga. Man·gimin bosturangko nosto ka·e galaha, bilsi gimikko chinga indakgipa kamrangko champengna dontongatna kamko ka·aha. Aro chinga mikkangchiba ka·angkugen. Da·o chu ringe gari salgipa manderangko rim·naba chinga kamko ka·enga ine Superintendent of Police Sylvester Nongtnger agananga. Nagaland a·dokni Kisama songo Indian Army-ni Red Shield Division Operation Sadbhavana-ko a·bachengataha. Nagaland a·doko da·o ong·enggipa Hornbill Festival-o Naga manderangni cha·ani ringani bewalrangko, bebe ra·anirangko, dakbewalrangko, army morungni manderang Hornbill Festival-o manderangna mesokangaha. Hornbill Festival-ko sal 10-na ong·atenga. Iano Indian Army morungni manderang festival-chi re·bagipa manderangna sal 10-na dakmesoanirangko dake mesokanggen ine koboro u·iata. Da·al salni bako a·songni President Droupadi Murmuna 2023 bilsini National Awards for the Empowerment of Divyangjan boksisko New Delhi-o on·angaha. A·gilsako sak 15 percent-ni manderang Divyangjan ba be·enni gita bilgrianiko man·gipa manderang ong·a. Uamangna dakchakani, aganskiani kattarangko aganprakna namen nanga ine a·songni President Droupadi Murmu agananga. Uamangni neng·nikanirangko, dukrangko, saknaanirangko niata ong·ode, an·ching nampagipa manderangba uamangna ka·sachake ka·sae kamko ka·angna gita nanga. Gital rikenggipa Parliament Building-o ia Divyangjan manderangna ba be·enni gita bilgrianiko man·gipa manderang Parliament-ni session-rango nape nie rona gita man·gen ineba a·songni President Droupadi Murmu agananga. Salgro Salaram jolni Nagaland a·doko Tapi Assembly by-election-o chegipa candidate-ko manderangna parakataha. Nagaland a·doko by-election-ko Tapi Assembly Constituency-o Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP candidate Wangpang Konyak cheaha ine nikna man·aha. NDPP-ni candidate Wangpang Konyak 1053 vote-rangko man·aha, aro Congress dolni candidate Wanglem Konyak 4720 votes-ko man·skaha ine nikna man·aha. Nagaland a·dokni Chief Minister Neiphiu Rio, NDPP ba Nationalist Democratic Progressive Party-ni candidate Wangpang Konyakna mittelpilskani aro kusi ong·beani kattarangko aganangskaha. United Arab Emirates-ni Dubai songjinmao COP28 ba Conference of the Parties-ni chang 28-gipa tom·anio Sikkim sorkarini ong·atgimin program Mero Rukh Mero Santati-ko COP ba Conference of the Parties-ni tom·bimongani somoio namen namniktokaha ine nikna man·aha. Sikkim a·dokni Chief Minister Prem Singh Tamang, a·gilsakni, a·songni, a·dokni mande sakantikon rongtal an·tale dongani bidingo, a·gilsakko tangsek ong·atpilanio kam ka·na nanga ine video record ka·angaha ine nikna man·aha. India a·songni skanggipa President Dr. Rajendra Prasad-ni atchiani salo, a·songni Prime Minister Narendra Modi da·al salni bako mande ra·aniko dakangaha. Dr. Rajendra Prasad gisik gnanggipa, manderangna chanchibegipa aro manderangko dilmiting somoio nambatgipa cholrangko on·angaha ine a·songni Prime Minister Narendra Modi social media-ni gita manderangna parakataha. Uni skianirang, dakdilanirang aro agan bewalanirangara namen a·songko uno donggipa manderangna skiani, u·iatani aro melie nangrime dongani ramako skiangaha ineba a·songni Prime Minister Narendra Modi agananga. A·songo rural tourism-ko dal·batroratna aro manderangna u·iatna 2024 bilsini National Best Tourism Village Competition aro National Best Rural Homestay Competition-ko Union Tourism Ministry ong·atangaha. Sorkari India a·songo National Strategy Roadmap for the Development of Rural Tourism aroba National Strategy for the Promotion of Rural Homestays-ko oprakangaha ine ministry kobor ra·timgipa manderangna agananga. Ia gimikkon Indian Institute of Tourism and Travel Management baksa nangrimeming kamrangko ka·enga ineba ministry parakata. Da·atamna koborrangko poraiensimaba inon bon·aha, knatimsengba sakantinan mittel baksa onam.